Aquascaping TV. Witam w kolejnym filmie z targów Interzoo 2018. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam stoisko polskiej firmy Aquael, która swoimi nowoczesnymi produktami wyruszyła na podbój zoologicznego świata. W tym miejscu pragnę podziękować firmie Aquael za pomoc w realizacji kilku odcinków o ich produktach właśnie z targów Interzoo 2018. Dziś będzie najnowsza grzałka firmy Aquael Ultra Heater. W porównaniu do poprzednich filmów jakość dźwięku została poprawiona. Ale wiecie, to są targi i nie wszystkie dźwięki da się wyciszyć. Zapraszam na film. Powiem Wam tyle. Fajnie, że też widać nieliczne, bo nieliczne, ale są polskie akcenty. Nie wiem jak w innych branżach zoologicznych typu koty, psy, ale w akwarystyce jest obecna polska firma Aquael. Aquael ma dość duże i ciekawe stoisko. Między innymi można zobaczyć na tym stoisku nowej generacji grzałk, sprzęt do oczka wodnego, tak? Czyli pompę różnego rodzaju. Tutaj taka malutka kosteczka fajna. To jest fajne. A tutaj zbite akwarium technologii Glossy, które zbił szef firmy Aquael. Nie dlatego, że mu się nie spodobało to akwarium, tylko dlatego Safe Aquarium, czyli to wszystko jest w porządku. Don't worry, be happy. Co? Specjalnie to zrobione, żeby po prostu pokazać, że to akwarium nie pęka. Nie cieknie nawet po pęknięciu. Przepraszam. Widzicie? Jest. Tutaj takie kwiatuszki. To akwarium. Tutaj filtry nowej generacji Unimax. Widać. Przejdziemy tutaj do akwarium, bo jest dość fajne. To jest bardzo ciekawa aranżacja, bardzo fajnie zrobiona akwarium. Fajny pomysł po prostu tej rotali. Zaszczepienia na tych korzonkach. No co, no fajne, nie? A co to się tym robi? Tym się robi tak jak tamtym? Tak. To jest regulacja oświetlenia. Unimax działa. Fajne akwarium. No wiecie, no korzystając z okazji, no to powiem Wam, że będę chciał zasięgnąć tutaj opinii jakiegoś fachowca, który nam trochę o tym nowościach Aquaela opowie. Zaraz kogoś poszukamy. Witam serdecznie. Witam serdecznie, nazywam się Jakub Żroka, jestem pracownikiem firmy Aquael. Chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć na temat grzałek Ultra Heater, naszej nowości. Są to grzałki w 100% elektroniczne, nie tłuczące się, o wyjątkowej precyzji działania. Mogą się wydawać bardzo podobne do easy heaterów, które jeszcze obecnie są dostępne na rynku. Natomiast jest to zupełnie coś innego, coś nowego. Pierwsza najważniejsza, myślę, różnica to jest to, że powstały grzałki
ultrahiter pozbawione mechanicznych części termostatu, które są niestety nieodporne na wszelkiego rodzaju awarie. To, co wszyscy znamy, wszyscy akwaryści znają, czyli połączenie dwóch styków zasklepiające się i powodujące niestety, że w naszym akwarium gotuje się woda. Tutaj dzięki zastosowaniu w pełni elektronicznego termostatu nie ma tego ryzyka. Jest ona w pełni bezpieczna, również dlatego, że został tutaj zastosowany bezpiecznik termiczny, który informuje nas o tym, że temperatura, którą mamy obecnie w zbiorniku, jest zbyt wysoka względem tej, którą ustawiliśmy. Zobaczcie tutaj, mamy ustawione 26 stopni, natomiast temperatura w zbiorniku wynosi 27. Grzałka informuje nas o tym, że temperatura jest wyższa niż ta ustawiona, migającą diodą. Dodatkowo posiada również wyłącznik termiczny, dzięki czemu w momencie podłączenia jej, nie wsadzając jej do wody, nie powinna wyrządzić żadnych szkód. Dodatkowo zostały zastosowane tutaj bardzo dobrej jakościowo plastiki, miks dwóch plastików bardzo odpornych na wysokie temperatury, o niesamowitej wytrzymałości i dzięki temu jest ona praktycznie nie do zbicia. Dodatkowo dzięki zastosowaniu nowego radiatora świetnie dystrybuuje ciepło i, że tak powiem wprost, nie parzy mieszkańców akwarium. Czyli tak mówiąc prostym językiem, szybciej się rozchodzi ciepło po akwarium i nie ma tego ciepła, że tak powiem, zera przy samej grzałce, tak? Dokładnie. Że nie będzie parzyła ryb. Nie będzie parzyła ryb. Powiedz mi jedną sprawę, bo tutaj wielu ludzi się pyta i wielu ludzi to właśnie interesuje, też mnie. Dlaczego na przykład tylko te modele grzałek są do maksymalnie 150 litrów? Czego nie robicie na przykład do 300 litrów czy 400? Rzecz polega na tym, że jesteśmy w stanie przygotować taką grzałkę, ale niestety koszt plastiku, który jest w stanie wytrzymać taką temperaturę, temperaturę grzałki, która jest w stanie ogrzać tak duże akwarium, jest generalnie niewspółmierny do efektu. Taniej dużo będzie zastosować 2 czy nawet 3 150-watowe grzałki niż jedną 300-watową, wykonaną w tej technologii. To jest maksimum, jakie na tą chwilę przy obecnej światowej technologii jesteśmy w stanie przygotować. Chcę też powiedzieć, że to jest jedyna grzałka w 100% plastikowa, nie tłukąca się na rynku. Nie ma żadnej konkurencji. Dodatkowo jest bardzo precyzyjna, bo różnica temperatur względem ustawionej to jest około 0,25 stopnia Celsjusza. No, czyli praktycznie w pół. Dokładnie tak. No dobra, bo jeszcze to trzeba wspomnieć, że trzeba być konkurencyjnym na rynku. No jakby była taka bardzo droga grzałka, no to nawet po prostu może pociągnęła 400 litrów, ale by sobie leżała na półce w sklepie. A tak faktycznie, no przecież proste rozwiązanie. Można kupić 2 grzałki, jedną nawet w jeden róg, drugą w drugi i będzie jeszcze bardziej współmiernie. To nam też pozwala na to, że utrzymamy w zbiorniku równomierną temperaturę. To rozłożenie punktów grzejnych będzie na tyle optymalne, że w całym zbiorniku będziemy mieli tą samą temperaturę, a nie tylko w jednym miejscu grzałkę. W dużych zbiornikach wręcz powinno się stosować większą ilość grzałek. Jeżeli jest na przykład 150 cm długie, no to była jedna grzałka, to była śmiesznie za mało. Po prostu obawiam się, żeby to ciepło nie rozchodziło się po całym zbiorniku. Dokładnie tak.